Saya Desi Selviani, Anda sedang menyaksikan news update Warta Kota. Eskalasi pertempuran Hizbullah dan pasukan Israel atau IDF di perbatasan memasuki fase di ambang perang total secara terbuka. Pada Kamis 13 Juni, keduanya saling melancarkan serangan ke lokasi dan fasilitas di wilayah masing-masing. Hizbullah mengumumkan bahwa pihaknya menyerang sejumlah situs militer Israel. Sementara IDF juga mengklaim telah menargetkan sasaran kelompok tersebut. Dikutip dari tribunnews.com, Hizbullah kembali menyasar Israel, tepatnya menarget posisi Al-Rahib di perbatasan Lebanon Selatan. Hizbullah menggunakan senapan mesin berat dan peluru artileri dalam serangannya kali ini. Konfrontasi yang kian sengit membuat sirine peringatan di Kiryat Somnah hingga Galilea atas terus meraung.